Hebrews chapter 9 verse 27. Naituding amatay ti tao iti maminsan, ket kalpasan na ukumen ti Dios. John chapter 5 verse 24. Ibagak ti pudno kada kayo, ti siya sinuman adumngeg kadagiti saok kan mamati iti nangibaon kanyak, maadaan iti biag nga agnanayon. Saanton a maukom, no diket nalasat na ni patay ket simreken iti biag. John chapter 3 verse 16 to 17. Tagapu iti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong. Inted na ti bugbugtong nga anak na. Tapno ti siya sinuman a mamati kenkwana, saan amatay no diket agbiag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na, dito'y lubong tapno ukumen na ti lubong, no diket tapno isalakan na. Matthew chapter 10 verse 28. Di kay agbuteng kadagiti mang papatay iti bagi, ngam di da mabalin a papatayan ti kararwa. Agbuteng kayo kit di iti Dios, isu a makabalin amang patay iti bagi, ken kararwa ijay impyerno. Revelations chapter 1 verse 18. Siak ti sibibiyag, natayak idi, ngam kitaem, sibibiyagak iti agnanayon nga awan inggana. Adda kanyak dagiti tulbek ni patay ken ti Hades. John chapter 11 verse 25. Siak ti panagungar ken ti biag kinuna ni Jesus. Ti siya sinuman a mamati kanyak, oray numatay agbiag tupay. John chapter 5 verse 28 to 29. Diyo pagsidaawan daytoy, taumayan ti tiyempo adagiti amin anatay, nga da kadagiti tantanem mangegdanto ti timek na. Agungar danto ket rumwarda kadagiti tantanem da. Agungar to a maipaay iti biag nga agnanayon dagiti nagaramid iti naimbag. Ngem agungar to a maipaay iti panakadusa dagiti nagaramid iti dakes. Philippians chapter 3 verse 20 to 21. Ngem datayo makipag-ili tayo sa dilangit, ket sigagagar tayo nga agururay iti yaay ti mangisalakan kada tayo nga aggapu sa dilangit ni Apo Hesukristo. Baliwan nanto daytoy nakapoy ken matay abagi tayo. Pagbalinen nanto, akas iti nagloryaan abagina, babaen iti isumetlaeng, apan nakabalin a mamagturay ken kuana iti amin abanag. Hebrews chapter 9 verse 27 to 28. Naituding amatay ti tao iti maminsan, ket kalpasan na ukumen ti Dios. Kastamet anamin pinsan, ana idaton ni Kristo amangikat iti basol ti adu. Agparangto iti maikadwa adaras, ngem saanen agapu iti basol, no di ket tapno isalakan na dagiti mangnamnama iti yaay na. John chapter 14 verse 2 to 4.
Adu ti kwarto ije balay ni amak. Ket inak mangisagana iti pagyanan yo. Diyak ko maibaga daytoy kada kayo no saan apudno. Kalpasan ti ipapan ko panangisagana iti pagyanan yo. Umay kayto alaen, tapno adda kayo met iti yaan ko. Ammuyo ti dalan nga agturong iti papanak. Revelations chapter 20 verse 11 to 15. Kalpasan na, nakitak ti maysa adakkel at trono, apuraw agraman ti nakatugaw. Nagpukaw ti langit ken daga, iti sangwanan na, ket awanan pakakitaan kadakwada. Nakitak dagiti natay, natano ken nanumo, ngagtatakder iti sangwanan ti trono. Naluktan dagiti libro ken iti sabali a libro, ti libro ti biag. Naukom dagiti natay, sigon ti inaramid da, akas na isurat kadagiti libro. Inyula ti taaw dagiti natay nga adda ken kuana. Inyulamet ni patay, ken ti Hades dagiti natay nga adda kadakwada. Naukom da amin kas mayan nurot iti inaramid da. Kalpasan na, naitapwak ni patay, ken ti Hades iti danaw ti apoy. Daytoy a danaw ti apoy ti maikadwa nga ipapatay. Ditoy a danaw ti apoy ti nakaitapwakan dagiti awan nagan na iti libro iti biag. 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18. Kakabsat, kayat mi ang maamuan yo ti pudno maipapan kadagiti natayen. Tapno di kayto agladingit akas kadagiti awanan namnama. Mamati tayo anatay ni Jesus, ngem nagungar metlaeng. Isut gapuna apatsen tayo, nga alaan to ti Diyos, dagiti natay anag talinaed iti pamati, tapno makipagyanda ken ni Jesus. Dahito iti panursuro ti Apo nga ibagami kada kayo. Inton aldaw nga yaay ti Apo, datayo as ibibiyag, di tayto ununaan dagiti natayen. Bumabanto ti Apo manipod langit, ket manggegto dagiti tattao ti maipukaw abilin. Titimek ti Pangulo dagiti angheles, ken ti trumpeta ti Dios. Umunan to, nga agungar dagiti natay a nagtalinaed iti pamati ken ni Kristo. Kalpasan na, datayo as ibibiyag iti dayta a tiyempo, maurnong tayto, a maikuyog katakwada iti ayan dagiti ululep, tapno sabten tayo ti Apo ijay tangatang. Iti kasta, kanayon ton nga adda tayo iti denna ti Apo. Agliliniwa kayo nga rod, babaen kadagitoy asao. 1 Corinthians chapter 15 verse 35 to 58. Ngam adda dagiti agkuna, kasano ang mapagungar dagiti natay? Anyan to akita ti bagida. Maag, no mangimula ka iti bukel, saan nga agtubo malaksid numatay? Ket ti imulam, saan at idakkelen amula, no dikat bukel latta. Nalabit a bukel ti trigo wenno sabali akita. Kas pagayatan ti Dios,
ikan na ti bagi dayta a bukel. Ited na iti tunggal bukel ti tumutop a bagina. Ket saan nga agpapada ti lasag dagiti amin a sibibiyag. May sa akita ti lasag ti tao, sa bali kadagiti ayop, sa bali kadagiti tumatayab, ken sa bali pay kadagiti ikan. Adda dagiti bagi a nailangitan, adda met dagiti naidagaan. Adda dayag dagiti bagi a nailangitan, sa bali met ti dayag dagiti naidagaan. Adda kabukbukudan a dayag ti init, sa bali met ti bulan. Naigidyat met ti dayag dagiti bitwen, ket uray kadakwada, agduduma ti dayagda. Kastoy tumet inton mapagungar dagiti natay. Agrupsa ti bagi no maikali, saanen nga agrupsa no mapagungar. Nalaad ken nakapsot no maikali, napintas ken napigsa no mapagungar. Maysa a nailasagan a bagi no maitanem, maysa a naespirituan no mapagungar. Adda nailasagan a bagi, adda met na espirituan. Takuna tinasantuan a surat, ni Adan a kaunaan a tao, na parswa a naikan iti biyag. Ngamiti maudi nga Adan, isu ti espiritu amang ted iti biyag. Saan nga umuna tina-espirituan no dikat na ilasagan, sumaruno tina-espirituan. Naaramid iti tapok ti umuna nga Adan, nagapu sa dilangit ti maikadwa. Mayarig dagiti naidagaan a bagi, iti tao a naparswa iti daga. Mayasping met dagiti nailangitan a bagi, iti tao a nagapu sa dilangit. No kasano nga imala tayo iti langa ti tao a naidagaan, umala tay tumet iti langa ti tao a nailangitan. Daytoy ti kayat ko asawen kakabsat ko. Ti bagi nga adalasag ken darana, saan a makipagtagikwa iti pagarian ti Dios. Ti agrupsa, saan na atagikwaan ti panagrupsa. Ibaga kada kayo daytoy a palimet. Saan tayo amatay amin? Nge mabalbaliwan tayo to amin iti apagdarikmat. Kas iti kapardas ti kiram, iti maudi nga aweng ti trumpeta. Tainton agawing ti trumpeta, mapagungar to dagiti natay. Di dan tumatayen, kat mabalbaliwan tayo to amin. Ti agrup sa abagi, makawisan to iti saan a panagrupsa. Ti bagi amatay, makawisan to iti saan nga ipapatay. Isut gapuna nga inton makawisan ti agrupsa, iti saanen a panagrupsa. Ken inton makawisan ti bagi, amatay iti saanen nga ipapatay, matungpal to tinasantuan a surat. Amen.